Был бер әсәнең яҙғаны. Улым Афғанстандан ҡайтҡанда бик арыу ғына ҡайтҡайны, ҡайтҡас ауырыны, һыҙланды, һыҙланыуына сыҙай алмай, үҙенә үҙе ҡул һалып ҡуйҙы. Мин улыма бәйет яҙам тигән. Мына был шул әсәнең яҙғанын һөйләйем. Гармуныңда ҡушылып йырлай инең, моңло бала булдың тыумыштан. Афған һуғышының касафаты алып китте һине тормоштан. Афған ерҙәрендә хеҙмәт иттең, ағыулы-лаһыулар үскәнһең. Әле булһа иҫтәремдә, йоҡлай алмай яфа сиккәнең. Афған ерҙәрендә хеҙмәт иттең, 2 йылды артҡа ҡалдырып. Афған миҙалдарын тағып ҡайттың, ярты һаулығыңды ҡалдырып. Һин ултыртҡан алмағастар үҫә, яндарында бешә еләге. Балаһын юғалтҡан әсәләрҙең ғөмөр буйы әрней йөрәге. Айҙар улым, һин үлгәне бире, эштәр бармай минең ҡулыма. Әгәр мөмкин булһа, сәләмәтлек бүләк итер инем улыма. Урмандарға инһәм, ен тапмайым, яландарға сыҡһам, ел дауыл. Эй Хоҙайым, сабырлыҡтар бир, бала ҡайғылары бик ауыр. Иртән тороп тышҡа сыҡһам, ҡоштарым алмағаста. Эштәрем янмаймы минең, тыштарым янмағаста. Иртән тороп һыуға барам, баҡса эсенән генә. Кеше белмәй, мин әйтмәйем, янам эсемдән генә. Самауырҙар ҡайнай, сәйҙәр бешә, аҡ күрнисәләрҙең эсендә. Эскенәйем бошоп, йөрәгем яна, тар күкрәкәйемдең эсендә. Һаҡмар буйлап йырлап йөрөгәндә, көй күтәрә берәү аръяҡта. Был донъяҡайларҙың ғәҙеле юҡ тип, ултырып илап алам аулаҡта. Һыу һапта ғына йөрөп, һыу тапманым, һыулүҙәкәйҙәрҙә һыу бөткән. Уйнағыҙҙа тыуғандарым, әй көлөгөҙ, был донъяны ҡыуып кем еткән? Һаҡмар буйҡайҙары туғай-туғай, бер туғайы аның андырлыҡ. Был донъяҡайларҙа шуныһы ҡыйын, берһе үлем, берһе яңғыҙлыҡ. Һауаларҙа осҡан әй һар микән, тояҡайҙарын күргән бар микән? Үтеп кенә барған был ғүмерҙе үткәрмәҫкә хәйлә бар микән? Ишекәйем алды, эй бүтәгә, ат тояҡайҙарын күтәрә. Йырлағымда килеп йырламайым, йыраҙыраҡ күңел күтәрә. Ишекәйем алды, эй тимер күк, эйәрләп тә ҡуйҙым эңерҙүк. Шул тимер күк менән елә саба, етәлманым үткән ғүмер күк.